Pung lang ta. Pung lang ta. Jo, jo, jo. Oh no. Ala. Tono ek bar bak lang ta dor de. Oh, la mi tan utum la. Hala. Ko nang be amen ke seven paklang ha. Chachar chidai ke yo koson lo. Nang mang paklang tha pa ha. Kosonsi nang lason ningje hai lo. Oi Tokbi. Nangtum he mek proker de nang mek sangkhor edong her et na channel bo. Paha bisar. Penap chikli kethe ba ing paha. Nang mek duita ve mek kamli mo nang hor chok te mo ke channel bo lason ta chelang lang dat na. Nonsi akilo pen nang kele lang ta arju patek tok re ri. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Channel bo. Chere chep tu gitu. Ah, kache darling, dak ke matha thek-o hedi. Neke nangthi lot aphi ta nangtengne un-e. Pi aphi han ke nihan nang po keda, nang mang paklang tha pa ha. Hai lam neli penang than tam re ri. Adan tulang set kar i le tang tinang GF long dam he. Ni po ha. Ase pathe tha. Nang GF nang bu ba. Hai, ning arong o. Mate nang GF ta bi ma single, single, single Facebook kasi post. Pi po ha? Non e bhoi po tu that. Sum kar i ret or mu tang te ajo vang nang GF nang chedam moi ba ajo vang nang PVR po chino bo. Ahok lo ko la ba. Klem vek nangpo. Arni vang la bang nang pi pun ke nang han hedi. Nang padung sen chino bo. Nihan nang lang vet kelong lilu. Kosonsi nang lason ningje hai lo. Det thengdang lamang. Iko, iko. Chula lang tha. Hey, y'all, come look at this. Ningkan isi aphan recharge nangthap pipo punon, non mata kelonglo chinilo bo. Ketarlo nangli dak pen. Ini lebang sarmar atum vuklap vuklap lelo, risomar atum nasi korjang longdeden ma kalilo, chinilo bo. Komat hai masu lagi tang nak relo. Inut chot kali, banghini bangkethom ta longlo ke. Luri noi lasi resa noi, korjang kelong nangji trick nangthanlo, chinilo bo. Theklonglo, ne bidi. Iphong vet ahor pajun pen. Tu Miss Kia Rohan pilo ma tho. Arjulonglo sarpi nang tala ani no angthong re Bangali ho. Kelang pen. Wow, arje mesen nama chingki me-uji tinkok ma. Gunda di tinkok ma. Kheroni area ini ani nang chinine bang avelo. Komat hai masu lagi tang nak relo. Ba, ba, pachuri cha, cha, cha. Asap pachuri cha, cha, o. Arjulonglo sar la ani no angthong re Bangali ho. Ba, chalo mo heri dere. Ba, cha. Hai, ning arong o. Hey, y'all, come look at this. My lips, your lips, they Ni ma, somni ha akereng di bekon ke. Touch the Eko, ne chu pen chini lasonji pulo ke lake.